Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Труппа сезона классикӑпа Гоголӗн «Шинель» повеҫӗ тӑрӑх хатӗрленӗ спектакльпе вӗҫлерӗ. Постановка питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ӑна Мускав режиссерӗ Владимир Беляйкин лартнӑ. Ку вӑл унӑн театрти иккӗмӗш ӗҫӗ. Режиссер пластикӑна кӑмӑллать. Хальхинче те актерсем пӗчӗк ҫыннӑн Акакий Акакиевичӑн историне сӑмахсӑр каласа кӑтартаҫҫӗ. Гоголь ҫырнӑ текст кунта сайра хутра кӑна янӑрать. Мӗн пулса иртнине пӗтӗмпех кӗлетке хусканӑвӗпеле ӑнлантараҫҫӗ. Актерсем ылтӑн маска лауреачӗпе Владимир Беляйкинпа ӗҫлеме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Кашнинех хӑйӗн персонажӗ пирки ташӑ, хускану, сӑн-пит пулӑшнипе каласа кӑтартмалла. Паллӑ режиссер вӗсем валли тренингсем ирттернӗ. Унта спектакле хутшӑнакансем анатомие те вӗреннӗ. Ҫакӑ кӗлеткене ытларах ӑнланма пулӑшать, тет Владимир Беляйкин. Пӗчӗк ҫын тӑлӑх та хӳтлӗхсӗр Акакий Акакиевич сӑнарне Николай Миронова шанса панӑ. Ку роль чи йывӑррисенчен пӗри. Вӑл пӗрмай сцена ҫинче. Ҫамрӑк актер повеҫпе халиччен паллашманнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та хӑйӗн геройне ӑнланас тесе темиҫе хут та вуласа тухма тивнӗ. Хӑй пьесине унччен вуламан эп. Театр килсен ҫак рольне парсан кӑна вуласа тухрӑм эп ҫак «Шинель» пьесине. Ҫавӑнпа та эп ӑна темиҫе хутах вуласа тухрӑм, ӑнланас тесе, кӗрсе каяс тесе ҫав роль ӑшне, Акакий Акаевич рольне. И килӗшсе кайрӗ, чӑнах та килӗшсе кайрӗ. Владимир Белякин пулӑшнипе ҫак пьеса тесе те калам пулать, ҫак спектакль ман шутпа питӗ лайӑх иртсе каймалла. Ку спектакль Владимир Беляйкин ҫамрӑксен театрӗнче лартнӑ пӗрремӗш ӗҫӗнчен самай уйрӑлса тӑрать. Юратупа курайманлӑхра ташӑ нумай пулнӑ. Кунта вара кӗлетке вылявӗ тӗп вырӑнта. Унсӑр пуҫне сцена ҫинче тӗрлӗ япалапа усӑ кураҫҫӗ. Постановка хӑйне евӗрлӗ пулин те Гоголь сюжетӗнчен пӑрӑнман. Кунта чунсӑрлӑх тӗп сӑнартан тӑрӑхлани те пур. Хамӑн персонаж пирки илес пулсассӑн, вӑл властелин тейӗпӗр ӗнтӗ. Влаҫта юракан, юратакан этем, ҫавӑнпа пурӑнакан этем, ҫавӑнпа вӑл туйма пултаракан этем, унпа вӑл хӑйӗн пурнӑҫне унсӑр курмасть вӑл, мӗншӗн тесен ҫав, ҫав туртӑм кӑна ӑна тытса тӑрать ҫак пурнӑҫра та, и ҫавӑнпа вӑл юратма пултарать, ҫавӑнпа сывлама пултарать, ҫавӑнпа туйма пултарать. Анчах та ҫав япалана унтан туртса илсессӗн пачах та вӑл ҫынлӑхне те ҫухатать, ҫын мар тейӗпӗр ӗнтӗ. Акакий Башмачкинӑн тунсӑх пурнӑҫне декорацисем те сӑнарлаҫҫӗ. Решеткесем, хура-шурӑ хурал пӳрчӗсем. Гоголь хӑй те пӗр вӑхӑт чиновник пулса ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ку повеҫ унӑн уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Премьера хыҫҫӑн ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче актерсен хӑйсен ролӗсене тепӗр хут ӑша хывма май пур. Режиссер ҫавӑн пек тӗллев лартать те. Ҫитес сезонта ку спектакле ахӑртнех артистсем ҫӗнӗлле ӑнланса вылӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.